Oh, kéné kéto, Malu. Sapateton Ida Sang Parekan Jala kairing beli kalawan icang. Kadang-kadang para panjaké cok ngaturang pangubakti. Buin sangkaning Ida Batara Sugra. Ida Batara Siwa suba matewangan Sang Parekan Jala suba. Mai lantas tedun ka jagaté ka mercapada sing kéto. Wit sangkaning tedun Ida Batara teka mercapada, satmaka Ida pinaka nitiasa dini di jagaté. Ida paragayan ring sajeroning sagelaran paragayan. Ida pinaka guruning guru, aduh dini di jagaté pinaka guruning Siwa juga. Ida Batara Brahma tedun, manadi déwaning angajaraken ri sang agaminya. Soroh mandéné wikan lantas makarya ané madan senjata. Lantas apa iring yo kasuécan Ida Batara Brahma. Ida Batara tedun pada maka guruning Sang Hyang Ida Batara Wisnu, Ida ané mapita kaweruhan. Kén ané madan pamimpin Sang Hyang Werti, Sang Angamel Jagat. Ida Sang Hyang Déwa tedun pinaka pangajaraken ri Empu Galuh sajeroning makarya pepayasan. Pepayasan, pepayasan Sang Nata Ratu, Ida Batara Wisnu, pinaka paragayan Empu Galuh. Ida Batara Siwa ngraris. Ida pinaka guruning sarwaning Brahmana Pandita. Siwa, Buddha, Waisnawa. Kéto masih Ida Batara Siwa, pinaka guruning Sang Maraga Pinandita, Sang Maraga Pitu. Paragayan Sang Hyang Ari, paragayan Sang Hyang Aryana. Ida mula Ida Batara Siwa, sugra pinaka nata raja di raja. Raja déwata para déwata, ada di atas muka jani, ini kita di mercapada. Malor, Ida paragayan acintya, bisa ilang, bisa ngenah, Ida maraga sekala niskala, wyapi wyapi. Wah, lantas pada panjang-panjang ini sekali. Kecaping sastra. Kénkén to menah di sajeroning daging sastra. Bacakan né madan catur yuga. Aduh, né madan catur yuga apa sih? Kerta yuga. Kerta yuga. Duh, kerta yuga né. Ruk guminé nyenane orang. Wéh, sangkaning Hyang Widi. Tugas né madan kerta. Duh, né madan kerta. Kerta lantas jagat. Disubané lantas. Jagat masih liana. Aduh, masih liana. Déwi Sita. Déwi Sita. Rabin Ida Sang Késawa, rabin Ida Sang Ramadéwa. Nah, kapandung lantas wan Sang Rahwana. Sang Pramudasa. Sang Prabu. Mawinan. Mawinan anak luh to sing kéto, Tut. Anak luh to bisa ngranayang guminé. Bisa ngranayang guminé usang. Apa makrana kéto? Apa makrana kéto? Apa yén pelih wan penuh ajak anak luh. Sing sinah lakar bisa ngaé uyut. Kéwala yén beneh penasaran, beneh peniraga ngajak, luung ya wan makan. Oh, apa adané cara jani ibu rumah tangga. Kalau dikecapin sastra, ané kabawa, di mana wanita itu dilecehkan, pasti akan hancur hidupnya. Sanak bencana akan terjadi. Dua para lantas jagat. Dua para lantas jagat itu. Aku wiwilan Déwi Drupadi. Mawinan ada perang dharma, ada perang perang. Ada perang perang. Nah, lantas, oh, masih balas terus, masih lian luh, lian Drupadi, pelecehan. Banané madan Sang Korawa, saja banget di. Wanamaya lantas kalikan Kali Yuga itu terjadi. Disubané lantas puterané sumput ini madan Kali Yuga. Ri Kali Yuga. Yén suba guminé Kali Yuga, nyén ja ané ngelah pipis, da ané kasumulan. Ya, bales sing masih makejang. Makejang lantas jelemané ngaku-ngaku paling bisa, ngaku-ngaku paling licik, apang ngidang ngaé ané madan butet. Sangkala cara pemimpin adat. Sing ngrunguang ané madan penderitaan rakyat. Sing tawang kénkén kéweh rakyat. Cuman urusan pipis. Yang nomor satu. Bali Umu, menadi danggi karupan Ida ring segara. Apa to ané ngranayang? Uling Ida Betari Ina dadi mai ka mercapada matemahan duga. Duk rikalaning di Siwa. Tuntas ketuada di Siwa Loka. Sungkan raris Ida Betara Siwa. Wit sangkaning Ida Betara Siwa keni panyungkan. Matur raris Ida ring saktin Ida Betari. Nah, Déwa, Déwa Betari. Duaning sangkaning ngrakat panyungkan mandira. Kemu nyén I Déwa jani ka madya pada. Ngruruhang, ngruruh ané madan tamba. Tutus Ida Betari Uma, ban sungkan rahat Ida Betara Siwa, mangdaning sida tedun ka mercapada ngrereh ané madan tamba. Ratu ya. Oh, Ratu Siwa. Inggih rahat panyungkan singgih Ratu Paduka Betara. Tamba napi né patut rerehang titiang ring madya patut kita. Paduka. Ané sida namaning sungkan, sungkan mandira. Sing ja delet tuah masrana pemperhan lembu. Lembu seranan tamba. Nah, raris mangki. Di subané memundur, duaning Ida satia. Apan Ida satia. Gelising satua raris rauh ketemu ring sajeroning patiking. Ketemu lantas kelawan ia pangangon lembu. Pangangon lembu. Déwa-déwa sang pangangon lembu. Gané mandira Betari. Saktin sira yang sira. Pabuat mandira jani sing ja delet tuah lakar nitih empahan I Déwané pacang anggén srana nambahin diri. Oh, salah Ida Betari Uma. Tekén i pangangon lembu sing tetut. Raris lantas i pangangon lembu. Inggih Ratu Betari. Titiang gumanti. Ngaturang daging tamba puniki. Kémaon wénten pinunas titiang. Oh, pinunas Ida Betari. Yén I Déwa lakar nunas mas, pérak, saruéning arta brana. Yén alih lantas anggén kena ngelah mas, ngelah pipis, ngomong di alasé sing ada dagang. Wis suwén-suwén. Yén ing kayun ning Ratu matemu semara ngiring titiang, wai katut. Apang kayun Ida Betari Uma, lakar yén cara di lemah matemenan ajak pangangon lembu sing Ulian buang masih pangangon lembu, Pak. Betara ni gajah. Sawiréh satia Ida Betara. Raris. Sawiréh pentaatan kadi rasa kayun Ida Betara Uma, durut apang Ida Betara Siwa, enak mawina mengorbankan segala hal. Suwén-suwén raris. Oh, punduk kebata ke Siwa Loka. Gelising satua rauh, rauh. Singgih Ratu. Yang sampun polih. Gumantiné srana, empahan sane pacang anggén ampun. Nah, Déwa, Déwa Betari Uma. Kénkén sarat Déwané dadi sida Déwa. Ngamolihang empahan lembuné nih. Ulian kénkén anaké buka Déwa, adi sida Déwa ngaba empahan, ngaturang empahan lembu kaping manira. Titiang mit sangkaning patut. Nah, Déwa, Déwa Sang Hyang Dana. Wah, ambil tenungé. Wah, tenungé yang di Sang Hyang. Sang Hyang Dana, nikaina nenungin sareng Ida Betara Siwa. Wah, Déwa Ratu kénkén yang mulang. Disubané tenungé cakepan. Kecingak raris Ida Betara Siwa. Patemu Sang Brahma lawan apa daning pangangon. Yang sing muncul Ida, oh, maneng lembuné. Sujatiné ané madan pangatik pangangon lungguh di tanah Ida Betara Siwa nyugjugin gumantiné. Ida Betara Siwa, Cak, nyugjugin kayun ragané apa jujur, apa satia, apa sing. Gelising satua jak Brahman dia. Gugur. Ditu kebun tenungné. Jak bakara lantas tenungné tekén jak. Kalau yén ada tenung, sing nyidang lakar ané madan pastika. Jak. Tepat. Tepat. Sing ada tenung ané tepat. Itu. Sampai sastra suba ngadanin, suba ketunyel lontar tenung itu antuk Ida Betari Siwa. Mawinan. Sing Ida Betari Uma. Ida Betari Uma, nén. Nah, Déwa, Déwa. Betari. Né agung dosané Déwa né. Jatah. Kemu Déwa ka madya pada. Manadi dangi rupa, manadi durga. Nah, wah, yén kéné gedé pelih i déwané. Sing nyandang i déwa dini ada di suargan ditu, tongos i déwané. Di maya pada. Matemahan pelih rupa i déwa sing ngambekang sifat-sifat raksasa. Yén sajeroning pinaka lelingkihan. Warana suwé, Betari Uma sampun manadi dangi rupa, manadi ning durga. Suwé, ada di mercapada, manadi durga, sesanané ring palinggih kahyangan dalem Prajapati. Itu di palinggih Prajapati, pinaka sesanan palinggih Siwa itu. Kadi Ida Betara kangen ring saktin Ida Rabin Ida. Kasuwén-suwén kapiangen raris Ida Betara Siwa sangkaning suwé sing taén ketemu kelawan Rabin yén alus suba pisah. Kawinan. Rikalaning patemuan Ida Betara Siwa. Ida tan marupa déwa, kéwanten marupa kala, kala rudra, tan kala, kala ring sajeroning catus. Apan yén nu pragayan Betara, sing dadi ketemu. Nu maraga Betara sawiréh Ida Betari Uma suba matemahan durga, mawinan Ida nyuti rupa dadi Sang Kala Ludra. Yén kéto jani beli pang sing ngelah. Panamayan beli ngajak titiang suba dekat ini ri pantaraning buana. Saja. Ngiring Ida pinaka Hyang Siwa sampun matemahan Kala Ludra. Jalan, jalan, jani tangkilan. Jani Ida Betara jalan tangkilan, Cut. Oh, inggih nawegang Ratu Paduka Betara. Pidaging raris ngraris tedun Palungguh Ratu. Duaning puniki titiang sampun nyantos ri sapamedalan Palungguh Ratu. Ijo ya Ida niku. Inggih Ratu, Ratu. Paduka Betara, terus, terus, Ratu. Duaning titiang ring sajeroning sampun prasida dagdag gumantiné pacang ngaturang pangubakti ring singgih Paduka Betara. Sayuwakti Ratu Paduka Betara. Puniki taler panjak-panjak drué sampun akéh. Ngantos kadi sapamedal Palungguh Ratu, durus-durus maungu Palungguh Ratu. Saturaja rakane maka ruang sana. Kadi rasa mabejerang jagaté disubané Ida maungu, Cut. Sing menadi kala lugu. Yata pertanjala nurut tuan. Yata juga sira ing ulun tumutun pepareng juga lawan sira Sang Hyang Tri Semaya. Lamakane juga angawe kelanguan yata. Maka tetujone sing jani lakar. Jaga, lamakane tan melakukan carita. Wah, sigra, sigra. Tuturi lampah ing ulun mangke. Anggona yata sira Hyang Betara. Tuturi lampah ing ulun mangke. Rama. Menawa mangke wus parata, yata mariwata nikanang catuspati. Kéwala caraka mawon. Dadia natan hana sira Hyang Betari Durga. Apan sampun yata kerta semaya. Wonten sampun palungguh Ratu nunal semaya. Hyang Betari Durga. Yekti sira pertanjala wus parata, yata mariwata nikanang catuspati. Déwa, Déwa, Sang Ratu Durga. Némanira, suba karang ring pempatan agung ring catuspati. Dumané ajak. Kéwala sira Hyang Betari Durga. Yata mayoga mariwata nikanang kahyangan. Menawa yayata mariwata nikanang kahyangan dalem sira Hyang Betari. Maring kahyangan Prajapati, maka panguluning citra. Duk Ida Betari Durga, ané wasraya ring luring gegunguk agung. Ida mapesenan Durga. Yan ta samangkana lah, tut wilampahing ulun. Diparayang ulun, ya tetap puyokan sira Hyang Betari. Ngiring, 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 ngiring. Saking paduka Betari. Wus paraka. Yata mariwénten kanang kayangan Prajapati. Saget suba ada teked dini di kayangan Prajapati tur ngiring pamargan. Adia béda yata kang ari nasa-nasa malih jarakan. Sané ajerikan titiang gumanti Sang Kalika, maka prasayang Ida panyeroan Ida Hyang Betara. Jadi, kita buta budi, buta kagraha. Ayo kita ngadang-ngadang lampah. Ya, déwa-déwa Sang Maraga, buta budi yaksa-yaksi, buta kapiraga, dosanya di déwa ngalangan lampah. Ya, ya, tepi nurut tuané. Sira Sang Kala Ludra Murti. Kanunan kuyung ngandika ngadang lampah. Né sing ja ada lén pang tawang déwa. Sang Kala Ludra Murti, tedun buka jani, ya pesan ini déwa lakar bani, ngalang-ngalangin pamargin. Ya, ya. Paduka Betara dados wénten geni. Aduh, geni. Wah, ngabar, ngabar. Yata mariwénten kanang pantaraning antariksa. Dadi jak ngerug apiné badukur. Jalaga. Né cihna. Iki maka cihna sira Hyang Batara Brahma tumutun. Ayu wakti Ratu Batara. Minab puniki cihna Ida Batara Brahma jagi pacang tedun sané mangkin. Duaning pralinggan Ida Batara Brahma nunggil ring Sang Kalika. Menawi puniki Sang Kalika sané pacang rauh. Iya, melesat geni juga marikanang akasa. Mariwénten kanang bentaring pertiwi. Jag uli tanah neked ka langit. Sunaran apiné, Tut. Kéto, kéto nyentuhan. Loh, kénak tumedun boya ngandika Hyang Brahma. Ini ayo, teki sira yang pertanjana ngantek kena bisa kemedal. Lurus, lurus, tedun Ratu Paduka Betara Hyang Brahma. Niki Ida Betara sampun nyantos ri sapamedalan kalungguh. Agia-agia pingan ika wali celaka. Dini suba di panguluning kahyangan Prajapati. Di ulun sira. Sang Maraga Banaspati ngamargiang yoga ring walinggih kahyangan Prajapati. Hyang Brahma. Menawa ana hiringan kayangan. Ala ancangan pada lencang. Lah enak. Tumedun apa juga? Di kalaning peteluan. Di peteluan. Marupa Sang Hyang Sapu Jagat. Oh, marupa Sang Hyang Sapu Jagat. Jana rencang-rencang itu, Betari sarwaning aing-aing. Sarwaning buta budi. Raksasa. Kala kali. Kingkara. Benawa. Pang sing jani iraga takut. Kasema lantas tika citra orang lantas kotor. Semuné mara kasema orang semuné kotor. Ani kotor ni bedik tanah. Marupa iwak kotor cuit. Bos parabda tumedun sira Hyang Brahma. Yang Brahma Puyangan. Iya, tunggu sama kena. Ya, ya, tete sira yang bertanjana wus paratu anu minten mari kandang sira yang. Sugra titiang ojah, adiling pawecanan. Singgih paduka Batara, lamakane titiang nenten kakenengin Balarama tulah. Nah, Déwa, Déwa, Batara Brahma, sapunika pawecanan. Yang Brahma Puyangan. Ya, ya, tete sira yang pertanjana tumedun mariwatan kanang madya pada. Mula tuan-tuan. Amakane sida atemu tana lawan sira yang Batari Durga. Apan sampun malama. Anu mari kanang Siwa Loka. Tuan ketemu yati sira yang Batari Durga. Ya Déwa, Déwa Sang Hyang Brahma. Mawinan deh manira tetun ring kayangan minakadi panguluning Prajapati. Manira sing jageleng sawiréh suwé manira natan sida katemu sareng Radén manira Ida Batari Durga. Duh, Déwa. Kéwala yang mapararagan sira, tan kawenang, tumedun ya temen kanang madya. Ida, ya to nimitan, sira kingulun, menadi punari kanang pertanjala kang kasinengguh. Awagang Ratu. Nah, Déwa, Déwa Batara Brahma anaké Déwa. Yéning titiang tetun ka mayapada mapragayan Déwa, gumantiné nénten kadadosang. Duaning titiang jagi pacang katemu lawan rabin titiang Déwi Uma sampun drengi rupa sané mangkin mawinan titiang sampun nyuti rupa matemahan Sang Hyang Ludra. Oh, bener kaya kang saturate celak. Kéwala, lah kénak sira yang Brahma. Pepareng lawan ini, lamakane sida angawé kalanguan ya temangkana mari kanang catus. Mangda lédang paduka Batara Hyang Brahma sareng Ida Batara Siwa sampun mapalembakan menadi Kali Ludra. Jagi malila cita matemu tangan ring Ida Hyang. Loh, kénak lumarisa, lumarisa sira yang Brahma. Durus, durus, Ratu Batara. Semeton kaya mangkin nadi punang kanang barong sehane. Tan sida halawe kelawan. Tan sida yata sira Hyang Batari patemu lawan Sri Wulan Caraka. Kéwala yén sing sida manira lakar ngawe kelawan, sing lakar sida ketemu lawan saking manira. Kapan Caraka wus prapta pawana. Sira kingunan maka katega-teganing sira Hyang Batari. Wus prapta amawe punarikanang arta samaya. Duaning ring sang mayan singgih Ratu Paduka Batara. Gumanti rahina sané mangkin, mangdaning sida katemu ring Ida Hyang Betari. Sawari sampun wus prapta marikanang catus batu. Tan anu yata sira Hyang Betari. Ring endi yata inganika? Kéwala disampune Ida tedun di catus batu, dadi sing ada saking Ida tedun. Oh, kemawinan itu. Rawuh ring linggih kayangan Ida Hyang Betari Durga. Nah, saja pesan itu. Yata juga sira Hyang. Pada. Jaya tinggi sira yang bertanjala wus pada jemati. Apan sira yang Brahma, yang Wisnu wus pada tutup. Mangkin sira yang Iswara wus pada juga. Para ngelawan. Wah, nah, nah, para ngelawan sira yang pertama. Oh, inggih durus, durus Ratu Paduka Betari, durus, durus Paduka Betari. Duaning puniki Ida Sang Hyang Widi Semaya sami, sami, sami. Mangkene jagi pacang nyantos ri sakumatalan Palungguh Hyang Betari. Ring endi atos sira Hyang Betari? Lamakana sida Hyang Betari, sida angamurtiang. Maka iring-iring sira, mari wonten di kandang kahyangan prajenan. Duaning Semaya Singgih Betari. Bener. Mangkene pacang ketemu karo Hyang Betari ring genah catus. Batara Guru, Batari, pangawe sahanan sasamerana ledang sami mangkin somia punika makasami mangdaning napi minakadi tetujon para panjak-panjak punika. Gumanti nunas ngrastiti, nunas karahayuan, karahajengan jagat, mangda sida paripurna indik jaging jagat paduka Betari. Koning jani kayang kapunika luas. Uli sapamedal Ida Betari sajeroning pacang ngawéntenang tuah. Dumadak rahayu sedajan jagat. Luputing ring sarwaning gering, gering kapining manusa, sida manusa sagala. Sasab ring sakueking kanan sarwaning gering. Marana ring sarwaning Lan suba karawi somia sedajan jagat. Apa maka pangetusin parikramaning mia di manusa maring madya bapa. Luwih larang sakueking kanan yadnya. Disumpani lantas ledang Ida Betara. Mapaica adan karahayuan ring sedajan jagate, apa kewajiban manusa sing iraga patut nglarang adan yadnya. Pamekase ring sajeroning kayangan. Ada pamadan usah desa dalem. Linggih Ida Batara Wisnu, linggih Ida Batara Brahma, linggih Ida Batara Siwa. Oh, itu laksananya madan yadnya, madan wali, apa luwih, ngawaliang pasuecan Ida Sang Singgih Déwa, Déwa Sang Pradhan Jaya. Disebani Déwa parek tangkil lawan manira. Manira marupa durga. Apan manira sing ja lakar kipia. Ring maka semayan manira ring Déwa. Nah, jani kemu Déwa ka Catus Pata, ka Pempatan Agung. Né manira jani sadurungé manira katemu kalawaning Singgih Paduka Betara. Manira gumantiné pacang micayang ngwekin sarwa labat ring wateking para rencang buta kala. Hyang Parama Prameswari kaya iki. Yan samangkana padekang umatula. Sila Hyang Pertanjana piparaya ngatekaken mari wonten kanang catus. Kéwala. Enak murtiaken yatu sahananing buta kala buta kali sedaya. Lamakana sida somya yatu. kandikanang kertaning désa. Wah, enak, enak, enak. Sila, yang pertanyaan. Sila. Wah, Déwa Hyang Ratu, Déwa Hyang Ratu. Wah, Hyang Ratu. Orang manira. Jujur mandang. Ketut Aji, Ketut Tilas, sareng Ketut Arjuna, titiang nunas ciri-ciri genah utawi ring Sukamsa.